Það ekki verið eitthvað svona sem að ríkisstjórnin var að hlusta á kannski þegar þau ákváðu drækana aðeins í þessu fyrir ekki þegar þau ákváðu í haust að hér er verðmæta sköpunar haust fljúðu herra, einu sem fljúðu háttur er kannski þau þess að dana. Það hljóma mjög sannilega. Verið velkomin Andrea Sigurðardóttir, stjórnmálaskýrandi á Morgunblaðinu, ekki segja það? Já, bara blaðamaður á Morgunblaðinu. Og Tómas Þór Þórðarsson, fyrrandi fjölmiðlamaður og nú varaþingmaður. Já, takk fyrir boðið. Fulltrúi Víkings hér í settinu. Já, heldur betur. Til hamingju með titilinn. Já, takk fyrir kærlega. Fulltrúi Víkings hvar sem sko. Já, hvar sem ekki bara hér í dag. Ekki bara hér. Nei. Herðu, gaman að fá okkur þáttinn. Já, takk fyrir boðið. Takk fyrir. Tómas, þú ert komið fyrsta sinn? Já, bara svona long time listener, first time caller sko. Já. Þannig að bara reyngarlega gaman að vera komið. Nú, mögulega líka bara í fyrsta sinn sem ég í einhverjum svona, opinberu vettvangi að tala eitthvað annað en fótbolta. Nema það hefur bóðið mér á þeim fórsendum. Ég ætlaði að fá þetta að tala fótbolta, hvað ég stætti að pólitíka viðskipti það var ekki. Velkomin hér í Epic stúdíóið. Já, takk fyrir. Þetta í fyrsta skipti sem ég kem hingað. Já, bara vertu velkomin líka. Þú hefur alltaf haldið mér í Hamraborginni bara í einhverju skuggalegu herbergi þar. Já, það er nú bara eru búin að hleypa þér út. Takk fyrir það er svona gaman að brjótast inn í þetta líka þetta er svo fallegt hérna. Þetta er nefnilega huggulegt. Sem svona mikil talsmaður einkamiðla og svona nýsköpunar líka, þú veist, á þessum vettvangi sko, hafandi unnið, þú veist, í 18 ára á einkamiðlum árni fór í þessa vinnu sko, þá mjög gaman að sjá hvað er hægt að gera. Heldur betur. Við ætlum að ræða þessu fjölmiðla eftir. Heldur betur. Komum að því. Ó já. En við erum hérna með mat frá kjötkampaninu, það er nú að koma jól og jólapakkarnir komin í sölu og hérna einhverju jólaréttir og þannig að þið ráðið hvort þið gæðið ykkur á sem er upptökust endur eða hvort þið býðum til upptökir í lokið. Ég bara læti hendun ykkur. Já, takk. Þetta lítur alveg stórkostlega út, það verður að segjast. Svo Styrmir sendi okkur að segja hvað segir maður? Pír Simón, kampáinn. Þannig að við ætlum að dreita því hérna með hann og svona áðurum fyrir lengra þá minni ég fólk að það að fara á þjóðmál.is, skrá sig þær í þjóðmál á stofuna, kaupa bollana góðu, gjör svo vel Andrea. Mjög góðir, ég hef átt lengi svona bolla, hann hefur þjónað mig vel og dugað vel. Já, ekki? Já. Tómas, þú fær svona bolla. Takk að sem að vinur okkur IT House of Brands, ég ætla að láta hafa hann eftir að ég get ekki haft kassan á borðinu hérna. Ég skil það mjög. Takk fyrir. Það er svona bollið þarna. Hlakka mikið til að fara að nota hann sko. Það gerir ekki mikið fyrir OCD mitt að hafa kassan hann bara. Ég var að hugsa að koma með tóma ískál. Það er líka alltaf skemmtilegt sko, þó ég hefi mjög gaman af vinkenningunum, þá er alltaf svona 10 mínútum styttri þegar Stefán Einar er ekki höfður. Já. Það er meira bara svona, þetta er vín. Hvort er betra? Það er gott. Stutt eða svona ég er nefnilega sko gott af blöndunni. Þegar hann talar af þetta af svo mikill ástríðu, það er ekki annað hægt en að hrifast með. Já. En þú ert meira svona bara, hér er vín, gjörðu svo vel. Já, sko hann hefur ástríðuna og þekkinguna, ég hef bara ástríðuna. Ég skilji. Þannig að það er og sjúkdóminn. Já. Og ég var næstu fyrir að segja að við deilum henni en svo kom sjúkdómurinn og Ég er nefnilega sko ólíkt mörgum öðrum kannski fjölmiðlamönnum, þá ætla ég ekki að þykjast vita meir en ég veit. Nei. Það eru margir sem geta tekið þetta til. Já. Erum við ekki að skála? Jú, skálum. Ef að skála fyrir degi íslenska tungu sem er á sunnudaginn. Já, það held ég að segja vel við hæfi. Við leggjum okkar að mörgum til að gæta hennar og varðveita hennar. Skál fyrir ykkur. Skál. Ég skal segja það. Mjög gott. Ég var að segja sko með IT House of Brands, bara rétt að koma því að þau gera þess að bolla fyrir okkur. Það er að kaupa það á þjóðmál.is, það sem er líka að skrá sig í þjóðmál á stofuna og við fyrir nú að setja bráðum í sölu gólfferð til Írlands og áramótasprengjuna og gestirnir þar fá auðvitað forgang á þá viðburði, síðan auðvitað fyrirtækin þurfa að kaupa sér jólagjafir, ekki kaupa sér, heldur kaupa jólagjafir fyrir starfsfólk og viðskiptavinni og það var nú gott að kíkja á vin okkar í IT House of Brands, ekki? Algjörlega, ég bara er ekki í rekstri, þannig að ég vonast bara til að fá þess að gefur. Já, ég þurfti bara að heyra já. Já. Mjög bara sem viðskiptavinur, þá get ég sagt það er mjög gaman að fá gjafir frá IT House of Brands. En sko, ég ætla að segja með dag íslenska tungu, það er ég sá að Logi Einarsson, hásköpunar, nýsköpunar og menningar á þeirra, ekki þessar röðnendar. Nei, menningar, nýsköpunar og háskóla. Já, akkurat. Hann skrifaði grein á Vísi í vikunni sem var að tala íslenska tungu og mikilvægt að gæta hennar. Segir það náttúrulega fund með Apple kall eftir óskæfti fundi með Apple af því að Apple talar ekki ennþá íslensku en ég ætla bara rétt að skjóta það að það gerir eins og að Samsung þannig að þessna eru með Samsung síma Samsung spjaldtölvur Samsung sjónvarp ég með Samsung tölvu heima Samsung úr, allt á íslensku Ok, vel gert Samsung flottavél sko Já,
svo þetta þóttalega ískapar og Þú vilt meina við í kaupfélaginu séum ekki að njóta sömu gæða? Nei, þið bara, þið bara líðið fyrir það að vera með þessa kaupfélagssíma. Þannig að verðið ykkur að góða með það. Ein sem hefur skálað vantilega í gær, það Inga Sæland. Hún fekk í gegn gærauturarfrumvarpið sitt. Jú. Já, þetta er ekki verið splest í hérna góða beljuröðvin og ég meina bara hún hefur ekki haft tækifæri til slíks held ég bara frá því að þetta kjörtímabil hófst. Einhver var að grínast með því gera, þetta er þeim líklega stærsta mál sem að fólk og fólksins fengi í gegn en svona til henni til þetta þá er þetta fekk hún líka í gegn mál sem að lá henni greinilega þungt á hjarta, það var lögleiðing á samning Sameinuðu þjóðanna um réttindi fatlaðs fólks sem að var lögleitur á Alþingi í gær. Frumvarp sem átti að löglega þennan samning sem hún fekk líka í gegn og bara alltaf með það, maður kannski setja svona þann fyrirvar á að þetta mun kosta sveitarfélögin 14, það er áætlað að mun kosta 14 milljarða og þetta er algjörlega ófjármagnað. Já og náttúrulega ef ég skil þetta rétt að þá bara lögum samkvæmt ber ríkinu að fjármagna það þarf að fylgja þessu fjármagn til sveitarfélagana. En þegar ég spurði Ingu út í þetta sko fyrir einhverjum mánuðum síðan þegar að bara þingmála skráin, jafnvel fyrr þá hefði ég fengið veður af sko þessum áhyggjum sveitarfélagana og ég spurði hana út í þetta á einhverjum fundinum og hún bara, það mun ekkert kosta aukalega þetta verður ekkert vandamál og þetta er allt saman bara, ykkur innlegging á einhverju sem er þegar til staðar og þá hugsa maður bara, ef þetta er þegar til staðar hvaða máli skiptir þetta þá sko. En svo er það náttúrulega þetta ekki þannig, þetta er án þess að ég þekki þetta alveg í þaula að þá er það þó þannig að það er þarna eitthvað sem er meira heldur en er fyrir á þess að ég ætla að tíunda það því að ég myndi bara koma út eins og kjáni en einhvað síður að þá felur þetta í sig meira og er algjörlega vanfjármagnað og það er skiljanlegt að sveitarfélögin hafi af þessu áhyggjur og ekki síst þegar að ráðherrann sem með þetta fer virðist eitthvað grein gera sér fyrir því að þetta að þessi kostnaður þarna. Einmitt. Sko sagði hann alltaf bara 129. grein sem var alltaf verið að vísi og SSH náttúrulega eru búin að vera að benda og náttúrulega ber ríkinu að gera kostnaðamat fyrir sveitarfélögin sem var ekki gert. Og það var það sem að við í minnihlutanum vorum alltaf að benda á, að vantaði bara miklu nákvæmari greiningar eins og vantaði nú reynda við mörg frumvörp þessarar ágætu ríkisstjórnar. Og sko umræðana því að þetta var nú eina af þeim umræðum sem ég náði nú að taka þátt í og sem svona síðustu 3 vikum mínum núna inn á þingi og menn ég var að leysa Hildi af að það var aldrei Hildi Sverrisdóttur, vinkona okkar að náttúrulega sko Sigurjón Þórðarson átti náttúrulega línu ársins í þessum umræðum í síðustu viku þegar hann sagði sko þetta er bara gott mál sem að ég held að allir getur nú verið að styðja og ég skil ekki þessa beiðni um einhverja nákvæmar greiningar. Nú er ég ekki sko svona eitthvað parafreisa, hann sagði þetta bara að þannig að það er svo sem aldrei eitthvað sem að þau í flokki fólksins hafa miklar áhyggjur af. Og svo var líka svo skrítið sko hvað þetta átt að skipta þau miklu máli og virtist nú gera það í gær. Ég er nú slík voru fagnaðarlæti þegar ég var nú að reyna að spyrja Hönnukötu út í markasmálinu sem að koma í kjölfarið þessu og þá sko, hún gat sem ráðherra ekki flutt máli sitt því að þær voru sko í ljósmyndatökum inn í hliðarsal Kolbrún Áslaugar og Inga Sæland sko bara öskrandi sko þannig var stemningin í gær en það tók enginn sko í flokki fólksins til máls í þessu nema sko framsögumaðurinn sem var Kolbrún Áslaugar en annars var þá bara alltaf Sigurjón Þórðarson að mæta upp bara einhvern veginn að reyna að persónur gera sjálfstæðarflokkin og gera okkur upp einhverja skoðanir sem svona endanum ég sprakk yfir í þinginu í gær sko. En ég meina, allt í lagi og svo bara sjá Þessi ljúflindi maður? Já, ég bara Steittur í skapi eða? Í gær? Já, ég stöðlaðist En þau eru alltaf, bara að vera að bera upp á okkur eitthvað svona kjaftaði að við værum ekki, hún voru að segja í gær að bæði Kolbrún Áslaugar og svo annar varaþingmaður frá þeim sem hafa nú bara sendt upp með eitthvað texta frá Heimi Má sko, við sem ekki hvað hann var að tala að stjórnarandstaðan hefur verið á móti þessu, þetta mætti svo mikilvæg andspyrnu en sem sagt svona beiðni greiningar og gögn og eitthvað sem svona í raun og veru þjónar samfélaginu það er, það er andstaða. Ef við sjáum þetta gerist í pólitíkina, þá kemur fram eitthvað mál sem er svona á yfirborðinu gott mál fallegt mál réttindi fallaðs fólk, hver er á móti því? Ekki nokkuð maður undringin á móti því sko
En svo þeim stilt upp með þessum hætti að ef þú hefur einhverja efasemdir eða vilt fá bara tölur eða kostnaðamati eitthvað svona að þá ertu einhvern veginn, þá þú að setja upp með svartabitur. En þú bara móti réttindum fatlara, Tómas, skammastu þín. Og ég meina Kolbrún Áslaug kom upp í það hópið stefna Víkings að vera móti þessu? Alls ekki. Ég meina svo var allt grænt, bara logið allt grænt á töflunni í gerð, það var ekki að móti þessu. En sko, kostnaðargreiningin eitt, en sko, það náttúrulega bara þannig að við lögfestingu slíkra samninga að þá á í rauninni ekki að fara fram án þess að fyrir liggi að þú sérst sko komin á þennan stað eitthvað staðfesting á því og það eitthvað sem að liggur ekki fyrir og allavega það sem ég heyri ekki staðan sko og það líka eitthvað sem að í vinnubröðunum við þetta mál eins og reyndar við svo mörg mál sem eru keyrð í gegnum þingið að þau svona formlegheitin og svona hvernig þá að vinna hlutina það svona stundum aukaatriði. Já. En með 2 dögum bara kannski til að ljóka þessu kom sérstætt áðurenda var lögfest endanlega kemur bara yfirlýsing frá SSA sem samtökum sveitafélag á höfuðborgarsvæðinu leitt af náttúrulega borgarstjóra sem jú í flokki forsætisráðherra þar sem að þau bara segja að þetta megi í raun og veru ekki fari í gegn, eru bara biðla til þings sem að þetta fari ekki í gegn, þau séu meira en tilbúin í samtal og samstarf sjá hvernig það liggur, en þetta geti ekki farið í gegn án þess að kostnaðarmat verið gert og þetta bara, getur farið inn á ssa.is og skoða þetta og þannig sko borgarstjóri Samfylkingar fara upp á móti ríkisstjórn þar sem Samfylkingi leiðir, þannig að þið sjá að það ekki bara við sem má Nei, það bara máli. En sko, síðan var eiginlega kannski öllu alvarlegra mál sem kom upp í gær, eða þess var opinbert í gær, það fyrir í sér að Ísland fær ekki undanþágu frá verndartollum á kísilmám frá Evrópusambandinu. Þú veist, eitthvað sem var í umræðinni hér fyrir í haust eða sumar og og við heyrðum svona ráðamenn tala þá eða forsvarsmenn ríkisstjórnar tala það að þau myndu beita sér fyrir því að Ísland fengi þessu undanþágur eins og Noregur, Ísland og Noregur eru hvort að fá þessu undanþágur. Sko, þetta alltaf pínu skrítið mála því að Ísland býr í sama regluverk og evrópski framleiðendur og þarf að lúta því til dæmis í umhverfismálum, allt með dýrandi kostnaði og allt svoleiðis. En við nótum ekki svona ávinnings af markaðságanginu sem við höfum getum við EES-samningin. Þarna ESB-urinn að koma fram í Ísland og Noreg reyndar eins og þriðja aðala. Þetta náttúrulega mjög svona undarlegt mál. Ég veit ekki alveg hver setur með svartabötu þarna? Er það ríkisstjórnin eða ESB eða? Ég held sko að ESB gerir þetta. Ég ætla rétt að vona að hagsmuna Íslands verði gætt í þessu máli og það verði látið á það reyna hvort það sé rétt sem haldið fram að þetta sé hreinlega brot á EES-samningnum og svo það hitt sko að ábyrgð þeirra sem eru búnir að vera að daðra við inngöngu í Evrópusambandi og vera að rembast þessu rjúpa með staurinn að halda þeirri umræðu á dagskrá sem meðal annars utanríkisráðherra okkar Þorgerður Katrín. Það verður mjög forvitnilegt að sjá hvort að sá taktur haldi áfram vegna þess að það sko í mínum huga eðlustu viðbröðu núna bara heyrðu þegar þeir koma svona fram við okkur og fara svona fram gegn Íslandi það sést bara þarna hvers virði þeir, okkar samband, okkar samskipti eru þegar þeir gera þetta, þeim lófa lagið að veita okkur þess að undan þá. Það eitt fyrirtæki á Íslandi, þetta hefur enga þýðingu fyrir þá að sem sagt sleppa okkur ekki undan þessu. Þannig að ímyndið ykkur ef að við værum komin þarna inn í þetta batteri, þá ég ekki að segja í þessu máli, bara þessi mjóa rödd sem að við höfum þarna hvernig það yrði traðka á henni og sko land með sjálfsvirðingu myndi núna segja bara heyrðu við stöndum okkar samningsskyldur og hvaðina en þú færð the cold shoulder svona til hamingju með dag íslenskra tungu á sunnudaginn með þessu sletti en ef að hún heldur áfram að ganga á lagið við ESB í kjölfar þessa eins og ekkert hafi í skorist. Erum við ekki að skrifa undir varnarsamningu? Já, ég segi það, sko, þú ættir að setja, hún ætti að setja algjört stopp á það, segja bara, heyrðu, sko, það ekki Ísland sem hefur jafn mikla hagsmuna því eins og Evrópa. Við skulum hafa það í huga okkar landfræðilega lega, það ekki bara bandaríkjamenn sem hafa áhuga henni, það líka Evrópa sem hefur áhuga henni.
á meðan að þeir eru með slíka framgöngu gagnvart okkur, af hverju ættum við að vera einhvern veginn að þjóna hagsmunum Evrópu. Ég segi bara, ég ætla bara að vera fúlimúli og segja bara þá ætla ég að varpa fram einni kenningu. Já. Hentar þetta ekki virðist bara ágætlega? Auðvitað. Að ESB sé að brjóta EES-samningin eða svína okkur einhvern veginn. Er það ekki bara... Já og nei, náttúrulega henda kannski ekki fyrir starfandi utanríkisráðherra þó ég skilji þetta hvað átt að fara. Það henda kannski Evrópusambandsmálstaðnum. Málstaðnum klálega og það heyrðist nú alveg líka hérna í þinginu í gæði, það var svona, ESB sinnar út allt eitthvað neginn, svona þegar Hanna Kata var spurð út í þetta, bara fólk muldrandi, við erum bara að fara inn, það er bara að fara inn. Við vitum alveg að það eru aðilar í báðum þessum flokkum, aðalega Viðreisn og svo svona Evrópuarmur samfylkingarinnar sem virðist nú vera að stækka með fyrir borgarstjóra. Það sem ég velti fyrir mér þessi hagsmunagæsla og Þorgerður Katrín talar rosalega mikið hana, bara í hverju viðtalinu og fætur öðru og það virðist allan ekki skila neinu þarna. Maður hlýtur að spyrja sig, hvað var rætt í þessum þyrluferðum og stemningu í sumar þegar Ursula von der Leyen kom? Og bara, voru þar þannig leiðilegar félagskapur að hún ákvað að gera þetta, hvað hún nýkomin frá okkur úr svo vandilegin, bara búin að vera að ræða ykkur mál, það búið að gera samningum búið að undirrita samningum fiskveiðar samningum samstarf fiskveiðar og svo eins og þið nefnið að þá þessi varnarmálasamningur, ég held að hann bara sé tæp vika í undirritun, nú enda Diljá Mist Einarsdóttir búin að kalla eftir fundi í undiríkismálanefnd og búin að kalla eftir því að þessu verði alltaf bara slegið og frest, þar til við eðlilega, þar til við fáum ykkur svör. En bara þetta eiginlega mín stóra spurning, bara hver þremillin gekk á þarna í sumar ef að þetta síðan niðurstaðan að þau eru sér svona rosalega ána með okkur og við erum svona róa góra gjalda verð og við ætlum að fara út úr þessu ári með 2 nýja samninga en svo er ekki hægt að sleppa okkur við þetta. Ja, þetta er óskiljanlegt og hagsmunagæslan þú getur ekki verið að sinna svona hagsmunagæslu á sama tíma og þú ert að nutta þér utan í sambandi. Nei, það geta nefnilega sprungandi. Sjálfkrafa verður það ótrúverðist. Já, það verður ótrúverðist og það að það verður forvindlegt að sjá hver hennar, svona hvernig þetta þróast áfram, en það fyrir sig að þau reyna að snúa þessu einhvern veginn upp í að sjáu þið þarna þetta er ástæð þess að við þurfum bara að fá fulla inngöngu og maður sá þann tón aðeins þegar þetta var tilkynnt þetta var nú öðru sem við værum að inni en ef þú væri raunverulega að sinna hagsmunagæslu fyrir Íslandi en ekki fyrir þessu áhugamáli þínu að ganga inn í þennan klúbb þarna á meginlandinu að þá myndirðu bara sjá þessa viðleitni, þessa framgöngu gagnvart vinaþjóð og staldra við og hugsa, er þetta félagsskapur sem ég vil vera í? Þetta er að fara inn í eitthvað nauðungar hjónaband og þetta er bara þetta sýnir bara ójafnvægi, þetta sýnir að þetta er ekki samband sem að þú vilt skuldbinda þig að fullu í. Nei, og Þorgerður Katrín muni aldrei láta þetta út úr sér. Hún er allt of reynd og allt of klár til þess að segja þessa setningu uppátt sem að þú varst að vísa til að þetta myndi bara að tjóna okkur. En þið voru... Nei, ég átti að mála því, Ég er að segja bara til þess að segja hlustundum og í framhaldi að segja en auðvitað voru náttúrulega Evrópusinnarnir farnir svona nánast að fagna á samfélagsmiðlum í gær. Maður getur ímyndað sér að einn svona hefur nú verið opnuð hjá Evrópuhreyfingunni í bytlinga samtökunum þar að auðvitað fullt af fólki sem hugsa svona við munum aldrei fá þetta frá toppnum, það er ekki séns en það sjálfsögðu fólk nota þetta í umræðinu til að íta okkur inn. Annar mál sem er náttúrulega er að fara svona skella á eða koma upp, það er stýrivaxtaákvörðun næstu viku, svo ég lúki þessari umræðu og fari í aðra. Horfur í hagkerfinu auðvitað að fara svolítið hratt vestandi, svona þó að kannski maður sjá einhverja spunameistara samfélkingar að halda öðru fram. Við þekkjum auðvitað umræðan auðvitað veiðigjöldin síðan bara er samdráttur í afla, það er minni álframleiðsla, kísilverðin er í vanda, það er minna flug til Norður Ameríku eða verður á næsta ári, það er óvissum að koma skemmtiferðaskipar næsta sumar. Það er að skella á hærri gjöld af bíla sem mun hafa áhrif á bílasölu og þetta bílaleigur þannig að það er ýmis atriði sem við getum talið upp ég er að fara þetta mjög hratt yfir sögu en við þekkjum auðvitað öll svona þann við verðum að grínast þetta með Kristrúnar frostaveturinn mikla
þú veist, ég sá post frá sem að Agroverbref sendi á kúna sína í gær þar sem voru að greina stöðuna aðeins fyrir þetta allt saman til viðbótarfyrirgjöf og þá var þetta erfiðari aðgangur almennings að fjármagni, hvað var húsnæðislán eftir hennar vaxtadóm Hæstaréttar daginn. Þú veist, þannig að húsnæðismarkaðurinn vantarlega í svolítum bobba, skulum við segja, næstu vikurnar. Þú veist, þannig að það ýmis svona teiknar lofti. Svo ég vísa aftur í þetta bréf frá Agro, þar sem þeir eru að senda á viðskiptiðin sína. Þá er þetta aðeins að greina stöðuna og telja upp þessa þætti og aðra til sem að hafa þetta áhrif á hagkerfið. Og þeir segja að Seðlabankinn sé hvað nauðbeygður til að lækka vexti alltaf 50 púnta næstu viku. Já, og sko ekki verða hissa þegar að Samfylkingin og Viðreisn klappa sjálfum sér og axlunar fyrir að það hafi nást fram vaxtalækkun þó að það sé á þeim forsendum að hér sé allt í klessu. Ég bara býðum eftir því, spennt. Ég sá að það komum stöðull á EpicBet sko hver verður vaxta ákvörðun Seðlabanka Íslands þann 19. nóvember. Það er nú flestir að veðja samt á óbreytta vexti. Einhverjir eru að veðja á 25 púnta lækkun. Það er aðeins hærri stöðull á 50 púnta lækkun, 4,5 og síðan er mjög hár stöðull á hækkun. En þú veist, stöðullin á óbreytta vexti er 1,8. Þannig ekki mjög hátt. Nei, ég meina að þú veist, það sko, nú er ég búin að setja þessa síðustu vikur í efnahags- og viðskiptanefnd og fá hérna inn hver aðilan úr atvinnulífinu á fætur öðrum. Bílalegur, hafnirnar, leigubílstjóra og bifreiða eigendur, félag atvinnureikanda, SFS, þú veist, bara ég er búin að ná alveg ansið rúmur sviði á mjög þétt setnum fundum. Og þetta er ekkert grín þegar maður segir að það er allt í klessu, sko. Samfylkingin og tala þess að spunameistara og þessa svakalegu markastofu Kristján & Sons sem hann alltaf stendur sig frábærlega. Men þú veist, þetta er eitt besta markastofu á Íslandi í dag og þau njóta ennþá áhernar. En ég trúi ekki að það verði fljóta rjátla af þessu því að bara þessi vörugjöld, sko, bara það er svo margt ég get verið í klukkutíma bara að tala þessi vörugjöld, bara hvað þetta er stúpid. Að það á að fara að innheimta einhverja milljarði hér og milljarði þar en sumir af þessum milljónum er ekki eins og fara að koma bara þegar nú eitthvað ræfa en bara eitt lítið og gott dæmi þessi vörugjöld á bíla þá að fá 7,5 milljarðin í ríkiskassan til að leggja vantarlega 20 kilometra vegkabla eitthvað stóra Hollandi og klippa okkur borða sko það munum alla koma króna inn af þessu inn sko það er á leiðin núna til Íslands skip með 2000 bíla sem allir skrásettir í desember ekki króna þessu kemur inn í ríkiskassan 2026 að því að menn eru bara sjálfsögðu að hann að finna einhverja leiðir í kringum þetta. Já. Þetta er fyrir utan alla hina skattaækunar, þetta er svona lítið dæmi af tekið sem á að koma inn í fjárlögin þannig að þú veist bandormurinn er náttúrulega bara sko algjöru rugli eins og staðan er núna með allar þessar umsagnir þannig að þú veist það er náttúrulega alls ekki öll kurl komið til grafar þarna en þau hafa náð að færa þetta ansi vel með flottum orðum þó að þau hafi vissulega hlaupið svo sannarlega eins og Gaupi vinur minn sagði alltaf á steipubíl þegar koma orðinu verðmætasköpunar haust. Það loksins náðu við þeim sko, því þetta er náttúrulega Ég var spurður daginn sko bara hvaða umræður áttu sér stað á þessu fundi í Stykkishólmi sem verður til þess að hún fer fram tala við fjölmiðlum og segir að við erum undirbúið hér verðmætasköpunar haust. Hvað var rétt sko? Sko það finna er að þetta náttúrulega rímaði ekki einu svona við þeirra grunnhugmyndir pólitík sko. Að því að verðmætasköpun byggist ekki á sköttum. Ég held að við vitum það. En samt einhvern veginn Ég er ekki viss að þau viti það. Nei, ok. Nei, líklega það er svona bara jaðarstefna og hugsun þeirra, sko. En eins og sé, maður hefði aldrei farið með þetta útvitandi og væri að fara að hækka skatta og svo bara kemur þetta alveg kvissbambum og það er þetta er svona eina sem að þau hafa raun og veru svolítið klikkað á. Ég meina, öll hinn flottu orðin, aðhald og tekjuhlið og leiðrétting og réttlæti og svona. Lokaglöfum og svona. Þetta hefur gengið í umræðinni. En þetta er náttúrulega bara, þú veist, bara hendi í andlitið á þeim daglega núna sko. Ég sagði þetta í síðustu viku að ríkisstjórnin fengi eitthvað lúður á næsta ári fyrir góða markaðssetningu. Ég meina það væri verðskuldað sko. Ég er ekki svona grínast ég tek hatt minn ofan fyrir þeim. Þau eru markaðstofa ársins sko by a mile fyrir ekki bara ég fer að gráta bara frá. Langbest til að vera íslenska tungu. En meina hvað haldið að Seðlabankinn geri? Meina hvað næstu viku? Sko næsta ákvörðun þar og eftir er ekki fyrir febrúar. Mér verður að hugsa til þess sem að nú er þetta ríkisstjórn hangir daldið lengi í og það er sem sagt yfirlýsingin sem að fylgdi síðustu ákvörðun. Þar sem að var talað að allt væri að færast til betri vegar og það væri svona eitthvað batamerki og þetta liti nú allt svo vel út sko.
svo kemur bara bam, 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 skellirnir og ég var samt, og þó á þessum tíma var ég ekki sammála þessu af því að einmitt veiðigjaldafrumvarpið sem er að verða lögum þar ýmislegt sem að margar ákvarðanir sem að við eftir að sjá áhrifin koma fram frá ríkisstjórninni en látum það liggja á milli hluta. Þessi skellir koma, þetta var svona jákvætt síðast, ég efast að Seðlabankinn að verði sami tónn í yfirlýsingunni núna á síðast, en hins vegar sko að fara úr þessu jákvæðu horfum í september og yfir í það að bara hér er allt í klessu og ætlum að lækka vexti í nóvember. Það er svolítið stórt stökk þarna á milli, þannig að ég gæti alveg trúa því. Er það að segja að Seðlabankinn sé búin að tala svolítið í hótt? Nei, ég ætla ekki að taka svo djúpt í árina, en ég hins vegar hugsa að þeir gætu viljað hingra. Þeir gætu svona komið með eitthvað tón í yfirlýsingunni, haldi vöxtunum óbreyttum og þeir bara uppfarið stuðlana núna. Og svo komið þá eitthvað svona viðbrað frekar í næstu ákvörðun eftir þessari. Það er svona það sem að ég sé í minni spákúlu. Þessi stuðlar auðvitað eftir að breytast vantarlega næstu daga þegar fólk byrjar að betta á klálega sko. Sjáu það líka eftir að þau höfðu verið nokkuð stilt í tala síðustu 7 ár. Það fór minna fyrir því núna, maður svona ok, þau eru aðeins að ná sonsum. Þau stýra þessu landi núna og bera ábyrgð. Svo fyrir aðeins kemur smá ólgusjór og þetta er ekki alveg að liggja jafn greitt fyrir þeim og með þess að missa smá fylg í könnunum á þetta strax aftur orðið fyrir ríkisstjórnum að kenna. Það tók ekki langan tíma sko. Við fylgist með narratífin, þetta er alltaf sama kjaftaði sko. Já, síðan alltaf annað í þessu sem að kom fram í þessu að því ég vísaði hér í post Agro til viðskiptavinna sinna á næsta ári eru sko, á næstu 2 árum, það eru 270 miljardar króna af fasteignalánum sem er eftir að fari getum endurútreikning, það er að segja lán sem hafa verið á föstum vöxtum hingað til og það verður þá endur ákvörðunum þá vexti sem verður auðvitað mjög fróðilegt að sjá hvernig mun ganga næstu 2 árin að leysa úr í þessu umhverfi sem er nú búið að skapa eftir hann dóm Hæstaréttar. Ég ætla ekki að fara djúpt í hann aftur, við erum búin að ræða hann svolítið en ég bara benda á að staðan á þessum markaði er mjög snúin og flókin. Já, við ætlum nú að reyna að hafa þannig þátt svona svolítið skemmtilega því að í síðasta þætti þá varum við bara að tala, þegar ég mætti þá vorum við bara að tala um veiðigjaldafrumvarpið sko og ímynd mín þolir ekki annan svona þungan leiðilegan þátt, þá halda allir ég sé bara eitthvað skessa. Ég er það ekki. Það viljum við ekki, að fólk haldi það. Já, talandi skessur. Nei, ég ætla að fara í dómsmálaráðuneytið og ríkislögreglustjóra. Já. Sko, ég þarf að ná í, ég heldur þurfa að ná í svolítið marga endurskoðana með það hjá Frumherja þessa vikuna. Sigríður Björk Guðjónsdóttir, hún, hvað gerir hún? Sá hún af sig sem ríkislögreglustjóri eða var hún bara ferð til í starfi? Þetta er tvennt ólíkt. Já, það kom allavega svona nýjar hugtakaskilgreiningar fram þarna sem að ég einhvern veginn var ekki búin að átta mig á að þú gætir sem embættismaður sko annars vegar sagt af þér og hins vegar beiðst lausnar. Já, þú getur eiginlega ekki hvoru tveggja, sko. Nei, en ég hélt bara ef að þú ákveður að hætta þínu starfi að það væri ekki eitthvað svona eitthvað svona mjúkt millibil að segja af sér en ekki biðast lausnar. Þannig að ég get bara verið í starfi í einhverju embætti og sagt svo bara, heyrðu, ég ætla nú ekki að biðast lausnar en ég nenni ekki lengur að sinna vinnu minni. Þú ræður hvað þú gerir við mig. Sko, þetta er einhvern veginn þetta er eitthvað svo galið scenaríu og þetta ber það með sér að það sé verið að reyna að teikna upp eitthvað atburðarás öðruvísi en hún var og þau klúðruðu því og þetta var allt svona klaufalegt og er eitthvað að reyna að klóra sig fram úr því með einhverjum skrýtnum skýringum. Þú veist, það kemst upp þennan bara, já, ég veit ekki hvað, sóun eða spillingu eða hvað orð fólk vil finna á það að ríkislögreglustjóri hafi ég ætla ekki að segja varið, heldur 160 milljónum í þennan þjónustusamning við þessa vinkonu sinna. Já. Gott og vel. Máli fyrir þetta í Háaloft og fólk þekkir þetta, fólk er búið að fylgjast með síðustu vikur. Máli fyrir Háaloft og hún auðvitað mætir í fjölmiðla og reynir einhvern veginn að verja þetta fyrst en síðan endar með því að hún tilkynnir það á mánudaginn hún sé búin að segja upp störfum eða segja af sér. Það hafi tilkynnt ráðherra þá á sunnudaginn. Sama dag er tilkynnt að hún er að fara í ráðuneytið, heldur sem með launum, verður það næstu 4 árin. Þannig að skipunartími hennar sem opinber starfsmaður eða sem embættismaður kjölfestan er hringuður lýðræðisins. Ég heldur betur. Að hún heldur bara áfram. Service, sko. Þannig að hver er þá, þú veist... Og þetta var allt alfarið hennar ákvörðun auðvitað. Já, hlustum á það sem að dómsmálaráðherra sagði í Kastljósi þennan sama dag.
það að segja á mánudaginn fyrir ekki við, ég hérna sjálfur í tæknimálum aðeins, þannig ég svona aðeins að verða að smita þetta. Verði aflögð og mér finnst við algjörlega vera komin á þann stað að fara að ræða það hvort að við séum mögulega aðeins og langt komin. En eins og ég segi, varandi þetta tiltekna mál, þá lætur hún af störfum að eigin frumkvæði og á þennan tíma eftir á sínum samningi og nefnir þetta, hvort það geti verið kostur í stöðuna, hann kom inn í ráðuneytið, vinni ákveðnum málaflokkum á sem hefur mikla reynslu og mér finnst það vera góð niðurstaða að fá hana hingað inn og að hún vinni þá fyrir þeim launum sem að hún hefði annars fengið sitjandi heima. Já, það er svo mikið verið það að segja. Já, það sem ég skil ekki í þessu öllu saman ef að hún ákveður að hætta og það er alfarið hennar ákvörðun að hætta að þá hefði hún ekkert átt rétt á launum út skipunartíman, hún hefði vantilega farið á biðlaun. Já, maður hefði haldið það. Þú veist... Bara 6 mánuð uppsagnarfrestur og svo bara þessu lokið. Já. Þannig að þetta er náttúrulega... Þannig hefði hún axla ábyrgð á þessum mistökum sínum sem... Já, sko það var náttúrulega nokkuð augljós vilji hjá hefur verið held ég í smá tíma á dómsmálaráðherra að koma henni frá sko, því að svo maður búin að tala við marga, það eru vist margir búin að vita af þessu mjög skverðum í ansi langan tíma, veist, svona, þetta er búið að vera lengi úr leiðinni, en það er náttúrulega sjálfsögum var þetta að fara að springa út og leikur á endanum í RÚV. Síðan sko, þetta er náttúrulega bara svona mistök í hvernig þau fara með hugtökin. Á endanum held ég að þú veist, þau mun alveg sleppa með sko, ég held að það sé ekki drátt þarna, sko, bara út frá sko öllum samningu sem verið gerðir, þú veist, ég hef ekki áhyggjur þannig af oppu, en þetta er náttúrulega klálega, hún segir náttúrulega eitt morguninn, svo þegar Guðlaugur Þór hermandi upp á henni óundirbúnum fyrirspurnum, þá er hún farin á eitthvað beri bætiflokka við þetta og svo er eiginlega komið annað seinna daginn. Það er einhverju nýju orð sem þú getur notað yfir það þegar þú ert að láta ríkisstarfsmenn fara sko, sem eru bara, það er þannig. Mér finnst þetta fínt að Guðlaugur Þór skildi vaða í þetta. Ja, bara absolutt, ég meina að þú þurftir líka að fá eitthvað svar þar líka, þannig að þetta sé tímalínan sé og hún hlýtur að enda fyrir einhver annar hlýtur að enda fyrir stjórnskipunar og eftirlitsnefnd til þess að útskýra þetta, getur ekkert annað verið en það er alveg rétt að hún sko, þetta er náttúrulega mjög óþægilegt fyrir Obbu þegar hún segir sko, þegar Sigríður Björk segir þetta bara ég og þá að við frá dómsmálaráðherrandi við bara, þetta var ekki nógu gott því að við erum búin að koma þér í þægilega innuvinnu á sömu launum og ríkislögreglustjóri sko. Sko það sem að... Þetta verið skítið stemning í fyrstaskafinu í dómsmálaráðuneytinu. Það getur verið. En það sem ég held að hafi gerst þetta. Ég held að, eins og þú segir, að það hafi verið mjög skýr vilji Obbu til þess að koma henni frá. Já. Hún tók alveg svona harkalega til orða í aðdragandunum og sagði stöðuna alvarlega og það, þú væri alvarlega að skoða þetta. Já, hann fór á stað og þannig að maður sá alveg í hvaða átt þau voru að róa. Ég rekna með að Sigríður Björk hafi séð sæng sína uppbreyta í þessu máli og hún hefði ekki stuðning ráðherrans og hvort sem að hver sem átti tillöguna, hvort að Sigríður hafi komið einhvern enn og sagt að lesa þetta svona eða þá að hún hafi bara fengið þetta tilboð bara við viljum álátra af embætti, við bjóðum þér þetta í staðina. En þá er það bara tilfærsla í starfi? Þá er það bara tilfærsla í starfi og þá var alfarið hennar ákvörðun bara að gangast við því sko. Og ekki gat úr rekið hana því að það er náttúrulega ekki búið að ánægja með áminningaskilduna. Nei, en áminnuna þrisvar fyrir sama brot. Hún hefði sko þurft að fara þrisvar í viðbót áður það geta farið sko. En það hefði verið erfitt samt líka að sitja þetta vitandi það að þú ert með ráðherra yfir þér sem að þú situr í vanþökk fyrir sko. Mjög erfitt sko. Þannig að sama hver átt þetta. Svo hafa þær örugglega komist að samkomulega það eins og við þekkjum bara úr atvinnulífinu þegar það verður að reka einhvern basically, það ít einhverjum frá stíga til hliðar og allt það að þá er svona eitthvað sameiginlega ákvörðun að láta þetta, að kynna þetta út af við eins og þetta hafi alfarið verið ákvörðun þess sem að ég er verið að íta út. Heitir það ekki bara gaslýsing? Það heitir bara gaslýsing og svo hugsa ég að það hafi kannski ekki hugsað þetta langt að þegar þau ert að gera sko, veist, það er annað þegar einhver er að hætta í starfi eða þegar þú ert að flytja einhvern innan embættiskerfisins þá gengur eiginlega ekki upp að segja já þetta var alfarið mín ákvörðun. Bara já ok, þannig að þú ákvaðst bara að það er stofnað nýtt starf undir þín áhugamál og þetta er afgreitt svona.
Ég var allan til að hætta svona, sko. Það var mjög gaman, sko. En svo náttúrulega það eitt að annað fyndum við þetta að það var einhver sem ég var að spjalla við einhvern bara á messengerin sem að gera, sko, var ánægð með þess póstinn hennar sem hún sendi á ég held að það var nú upprunalega bara á starfsfólki frá Sirrý Björk, bara svona þakka fyrir sig og svona, þegar hún var að einhver ágætu maður sem að kennt henni á sínum tíma að þekkja sinn vitjunartíma og nú væri nú komin tími til. Náttúrulega mjög fyndið í ljósi þess að hún fekk 5 ára tilskipun í fyrra. Hún kunni ekki sinn vitjunartíma þá. Já, líka sko í skilabónu, það var svona, þú veist, þetta eina ástæða og svo var vitjunartíminn sko önnur ástæða. Þetta ekki eina ástæðan. Síðan kom vitjunartíminn, það var svona en þú áttar þig á að vitjunartíminn og trausti og allt þetta allt úr sama brunni, sko, þetta nákvæmlega sama ástæðan. Ég efast að ef að þetta mál hefði ekki komið upp að hún hefði bara allt í hennu uppgötta núna að hennar vitjunartími væri komin, sko. Draumur oppu hann að verða, þú veist, dómsmálar á þeirra, þetta náttúrulega rosa ráðuneyti en þetta rosalega erfitt, því að fyrir utan hún búin að lenda í þessu og var ekki eitthvað annað svona, eitthvað mál líka fyrir ekkert margt löngu og svo náttúrulega heldur betur að trekkjast upp stemning eða hitt og heldur fyrir því sem að kalla eru fangabúðunar. Þú veist að það allir svona sammála, hún mun ekki lendi í vandræðum með á þingi, ég ekki að segja það, sko, með brottfarastöðuna sem var náttúrulega bara Sema og þeir sem að berjast gegn þessu náttúrulega bara og Stefán Pálsson bara kalla fangabúðir, sko. Búin að gera mörg ár. Ég heyrði ekkert í þeim þegar að fólk var læst inni í eitthvað sóttkvíarbúðum. Ekki miklar áhyggjur. Ég ætla ekki að fara umræða það, þetta bara að segja svona þetta getur verið erfitt, sko. Það er bara fínt að nefna þetta, en sko til að ljúka þessum með ríkislögustjóra og hvernig hún hætti og hvað hún fyrir að vinna og allt þetta, erum við ekki bara að drita endurskoðandi allt saman? Jú, þetta er sko skærgræn með því, sko. En sko með þetta, með hvað heitir þetta, brottfarabúðir, nei hvað heitir þetta? Nú, að því ég sagði fangabúður, það er alveg orðið dottið úr mig, sko, brottfara mistuð ekki? Jú, eitthvað svo leiðis. Þetta náttúrulega ekki ný hugmynd. Hugmynd sem kom fram sko fyrir 12 árum síðan og normin hafa gert þetta en þetta kannski til marks hvernig pólitíska landslægi hefur breyst. Þú veist, það eins og þú segir réttilega, ég held að það var ekki mikil andstæði veit í þinginu. Nei, hún var að mæla fyrir þessu núna bara daginn og þá bara allir, raun og var þetta keppni og fólk var að keppast hver átti hugmyndina. Það voru náttúrulega Píratar og Vinstri grænir sem voru mest á móti þessu og Samfylkingin á sínum tíma. Einmitt. Það hefur kannski aðeins breyst. Já, en svo sem Viðreist sko Þorgeir Katrín enda sagði, það var nú að rífa upp í þessu sama Kastljósviðtali ég var að spila á þann, þá Bergsteinn spyr oppi út í þetta með ummælið Þorgeirar Katrínar sem voru heldur 2-3 ára gömul það sem hann segist, ég raun ekkert að vera móti svona búðum en þetta með aldrei vera fyrir börn en nú var þetta frumvarp gerir ráð fyrir því líka að börn geti verið hýst þarna þannig að þú veist, Þorgeirar Katrín hefur verið á móti svo líka Já, það var nefnilega það sem að mér myndi sko, Viðreisn hefur nú ekkert alveg getur ekki hvítþvegið sig af því að hafa svona verið eitthvað grjót í vegi þess að hert var á útlendingalögum hérna á sínum tíma þá var náttúrulega bara hvað var að segja, umræðan hún einhvern veginn svona snérist og mér líður þess að hafa gerst aldrei á einni nóttu þar sem að allt í hennu var hægt að ræða útlendingamál og landamæri án þess að vera stimplaður rasisti og það gerðist í rauninni bara þegar að Kristrún Frostadóttir fór hérna í eina pælingu og hérna allt í hennu bara sagði þetta bara sem allir hinnir höfðu verið að segja og hloti rasistatempilin fyrir en af því að þetta kom svona einhvern veginn úr þessari átt og af henni Já, hún bara setti tónin svolítið fyrir bara setti tónin að þá bara svona, jú, það voru einhverja nokkar hræður sem að sögðu sig vissilega úr samfylkingunni vegna þessa en á heildina litið þá bara snar breyttist umræðan Já, hún átti stóra þátt í líka það að losna við Vafki og Pírata af þingi sem að þau náttúrulega kvarta mikið við núna sé ekki andstæða gegn þessu og svo bara áttu þessi flokkar sig á að það er bara að samfélagi miklu meira þarna í dag að það sjá allir vandræðin sem hafa komið upp úr sko. Við þurfum að einhvern veginn að fara að gera alvöru greinaskil á milli þeir sem að koma hérna til að vinna og vilja bara vera samfélagstegnar og svo allar þessar vandamála sem við höfum lent í þannig að svo er þetta náttúrulega ekkert eðlilega þægileg umræða fyrir þau að því að þú veist, þau sjá vandamálið en vandamálin eru samt forverum að kenna þannig að þau eru bara þú veist, að laga og þetta er ekkert mál þannig að þetta er miklu auðveldar að stíga inn í þetta núna heldur en þegar að til dæmis bara Jón og Guðrún voru að gera nákvæmlega sömu hlutina og voru bara teknu upp ég meina munið eftir myndunum sem voru bara settar á netið ég meina Jón var settur í nasista búning og annað eins og Guðrún
Áslaug Arna náttúrulega líka heldur betur þannig að þau hafa heldur betur nýtt sér meðbyrinn sem bara Sigríður Andersen, Áslaug Arna, Jón Gunnarsson og Guðrún reyndu öll að breyta þessum lögum og gerðu það einhver leyti algjörlega ég ekki að rífa upp hver gerði hvað en þau stígu öll einhver skref munum bara hvernig umræða var þá ótrúlega miklum málamiðlunum með vinstri grænum í ríkisstjórn sko, og það var líka allt vitlaust þar út af þeim þó litlu skrefum sem eða litlu vil náttúrulega ekki endilega gera lítið úr því að voru nauðsynlegar úrbætur sko. En þess vegna svo mikilvægt núna þegar þau eru bara eitthvað bara við erum bara að laga það sem að aðrir klúðruðu sko, klúðrið ekkert minna þeirra ástæðan fyrir því að sjálfstæðisflokkurinn náði aldrei þessum frumvörpum eins og þeir lögðu upp í gegn vegna þess að það var ekki þing meiri hluti fyrir því, það ekki bara vinstri grænir það vantaði þing meiri hluti Absolutt. Og staða vinstri grænna og andstaða í þessu máli hefði ekki verið svona sterk ef að þing meiri hluti hefði verið ef einhverju stjórnarandstöðu flokkar hefðu fylgt sér að baku þetta sko. Það hefðu þeir bara verið út í hornu hefðu þurft að láta þetta við sig ganga sko. Þannig að þau bera meiri ábyrgð heldur en þeir sem að þó reyndu sko. Já, bara ríka ábyrgð, það bara þannig heldur betur, það ég var skóla Já. Ég alltaf til þess Jú. Eitthvað sérstætt núna, bara aftur fyrir íslenska tungu bara fyrir okkur, fyrir okkur. Bara fyrir þessum degi, takk fyrir að koma og bara vera með okkur minnum mig á sko að við fórum á kvennafrídeginu það leit illa út af því að það var eins og ég ætlaði að fara að skála fyrir flóttamannabúðunum en það var ekki þessum til á kvennafrídeginu þá fórum við nokkra stelpur á Jómfrúna og við skáluðum all ofta kvöld og í hvert skipti fyrir framlagi kvára til kvenréttindabaráttu á Íslandi. Hún verður seint full þökkuð. Skál. Ég sagði daginn, ég skildi ekkert í því að konur skildi vera að tróða sér innan dag. Kvárana? Nei, enda tók ég ekki mikið þátt í þessu. Þetta fórstu bara Jómfrúna á Naustlýsins. Já. Fórstu nýr á Ingólfstorg? Nei, Arnarhól? Nei, það gerði ég ekki. Ekki? Nei, ég skrifaði grein fyrir Morgunblaðið. Já. Þú bara syntið henni vinnu? Ég synti bara minni vinnu, enda hvað að segja, það er nokkur ástæðar, það er þetta, mér finnst galið að blanda kvárum inn í þetta. Sorry, það kveikir á mér, sko, ég svo sterk að skoðan á þessu, en Já, talandi fólk sem vinnu sína. Ég vinn bara mína vinnu og væl ekki. Talandi fjölmiðlamenn sem að vinna vinnu sína, Telegraf, Breska blaðið, þeir eru eins og við fylluðum aðeins í síðustu viku, afhjúpuðu vinnubröð BBC á mörguleiti síðan þá þetta hefur, ég var að skammast þetta út í fjölmiðla í síðustu viku fyrir að hafa ekki fjallað þetta hér, það að segja íslenska fjölmiðla, hvorki RÚV né þinn ágæti vinnustöður, Morgunblaðið höfðu fjallað þetta, síðan gerist það á mánudaginn að ekki bara Sigríður Björk sagði af sér, heldur líka stjórnendur BBC, fréttastjóri og yfirmaður þar út af þessu máli, þetta sem kemur ljós að hlustundur til upprýfunar að það kemur ljós að BBC hafiði framleitt til dæmis heimildamynd sem heit Panorama sem fjallaði árásina á þinghúsið í Bandaríkjunum 7. janúar 2021 og kliftar búta og ræðu Donald Trump þar sem hann látið lít út eins og sé að etja fólki það að ráðast á þinghúsið síðan það var margt annað í þessu það kom í ljós að BBC hafði unnið hrókvirtinslega með staðreyndir frá Gazasvæðinu og margt annað þetta segja stjórnendur á sér þá fyrst fjalla íslenski fjölmiðlar þetta síðan kemur RÚV með það eitt af bara furðulegasta take sem ég hef bara séð á þetta spila þetta smá bútur og viðtali við Ingibjörgu Þórðardóttur sem var lengi ritstjóri hjá BBC og er núna ef maður rétt hjá CNN eða var það allana þar sem hún er að útskýra aðeins í hvernig í pottin búið hlustið aðeins á þetta Hún segir tölvögt að vera rætt að stjórnin hafi lúffað fyrir hægri öflum og gagnrýniröddum sem segja að stofnunin sé ekki hlutlaus. Eitthvað sem ég tel að sé alrangt. Það er hægt að gagnrýna BBC fyrir margt en það gott fólk sem vinnur þar og yfir höfuð fréttamennskan sem það gerð mjög vel. Og ég held að það sé rosalega mikilvægt í svona krísum að muna að það eru að þótt að stofnunin sjálf sé í krísu þá þýðir það ekki að fréttamennskan sem unnin innan stofnurinnar sé ekki mjög góð. En það sem hefur kannski verið svona erfiðast núna er að það hafa... Svo ætlaði að spila þarna annan bút þar sem hún aðeins aftar í viðtalinu. Vistu þetta? Það er búið að grafa svo undan trausti á fréttamennsku að það tekið saman með þessu seinagangi í BBC að bregðast við
krísunum þegar þær koma leiðir til þess að það er svo auðvelt að trúa þessum, því sem kemur frá þessum hægri sinnuðu öflum sem að hafa hagnað af því að grafa undan góðri fréttamennsku og við erum að sjá þetta Bandaríkjunum bara, eiginlega frá 2016 þegar að Trump tók við, svo kom hann að smá pása þegar að Biden var, en hann hefur síðan haldið áfram og maður sér þetta í þessum málsóknum gegn ABC, gegn CBS. Vandamáli ekki það að BBC hafi klift til og falsað heimildamynd, vandamáli það að einhver hægri fjölmiðill skuli benda á það. Já. Svo það hún náttúrulega bara svo kristaltært dæmi einhvern sem að sér ekki bjagan vegna þess að hún hluti á honum, augljóslega. Og ég er búin að velta þessu alveg ótrúlega mikið fyrir mér af því að það er alltaf verið að tala þetta hlutleysi fjölmiðlamanna og það eru ákveðnir hópar sem að skreita sér sérstaklega með því og það er Ríkisútvarpið og svo kemur heimildin sem er eitthvað svona óháður sem á að endurspegla eitthvað skona hlutleysi, þeir eru engum háður. En málið það að allt fjölmiðlafólk eru manneskjur og við höfum öll skoðanir og við erum öll bjöguð af okkar skoðunum, það þarf ekki endilega að vera meðvitað. Í dæminu með Trump þá er þetta augljóslega mjög meðvitað, þetta er ekki ómeðvitað, en þetta er bara fréttamatið, það er fréttir sem að þú velur að eldast við, þín hugðarefni lítast öll af þínum skoðunum og því sem að þú brennur fyrir. Og þannig að mín kenning er svo að hinn hlutlausi fjölmiðlamaður, hann er ekkert til. Og það er bara galið að vera einhvern veginn að reyna að halda því fram að einhver fjölmiðill sé hlutlaus. Þeir sem að upplifa BBC sem hlutlausan miðil, það hljóta að vera þeir sem að eru á þessari línu, eru á þessari skoðanalínu og eru bara alltaf að fá svona staðfestingu á sinni línu, þau upplifa ekki bjagan. Það sama að segja RÚV. Síðan eru miðlar sem eru bara með ritstjórnarstefnu. Þar sem að þú veist bara nákvæmlega hvað þeir standa fyrir. Þar eru líka fjölmiðlamenn líklegri til þess að ráðast inn og sækjast eftir störfum í miðlum sem að svona eru samsvara þeirra gildum og heimsýn í raun og veru. Þú sérðu alveg að það eru vissar típur sem að ráðast inn á heimildina. Heimildin myndi aldrei ráða mig þó ég myndi sækjum það, það bara það liggur geðveik pæling ég var til að sjá starfsmann viðtala þetta já, ég sammála þannig að af því að ég tilheyri ekki þeirra bjaga nei, sennilega ekki af því að ég þyki bara of óhlutlaus en ég segi bara, mér finnst það bara miklu heiðarlegra fólk getur lesið efnið frá mér og það veit algjörlega hvar ég stend og getur lesið efni mitt með þeim gleraugum. Þegar þú lest efni eða hlustar að horfur á umfjöllun frá fjölmiðlamanni sem þú veist ekkert hvar stendur, þá er miklu erfiðar að setja þessi gagnrýnu gleraugu upp og þú veist ekkert endilega í hvað átt bjaginn fer þegar að vera mataði af þessum upplýsingum. Fyrir mér er það eiginlega bara óheiðarlegra að gera þetta þannig. Það sem hún talar já, það er fyllt af góðu fréttum á BBC, ég var það ekki, Ég meina, við erum með pólitíska umfjöllun á Morgunblaðinu og síðan erum við með bara svona fréttir og blaðamenn sem eru bara að sinna fréttum og eru ekkert endilega í einhverjum svona pólitík eða þjóðfélagsmálum eða þannig og það eru bara fréttir og þær eru ekkert bjagaðar og BBC eru örugglega með fullt af þannig fréttum sem eru ekkert endilega bjagaðar, eins og allir miðlar en þeir miðlar sem að reyna einhvern veginn að lita sig og skreita sig okkur hlutleysi í pólitískri umfjöllun og þjóðmálum það eru allir með bjaga þar og eftir höfðunu dansa limirnir og RÚV er þetta sama vandamál er þar það geta ekki hvað ég segja því. Þetta er bara skrítin umræða þegar þetta fer alltaf út í þetta þú veist að fjölmiðlar sé ekki vandamáli við erum með ótrúlandi dæmi það hvernig fjölmiðlar brugðust í COVID við erum með ótrúlandi dæmi það hvernig fjölmiðlar brugðust í alls konar stórum málum ég er ekki sem allir fjölmiðlar þórið mjög vel eða verið farið yfir hvernig það er flutt fréttir af ástöndu fyrir botni Miðjarðarhafs síðustu 2 árin og svo framvegis þannig að fólk skuli vera að missa trúveruleika eða fjölmiðlar skuli vera að missa trúveruleika og tiltrú fólks á þeim farið minkandi og það er einhverjum öðrum að kenna aldrei þeim sjálfum gengur það upp? Ég ætla að stökkva inn með það sem að Andrea var að segja að lesa greinar hann eitthvað með einhverjum glerjum ég er algjörlega ósammála því að
og talar hlutleysi fjölmiðlumanna, það að mestu leyti ekki til, því að fólk fer út í fjölmiðluna því að það hefur vanalega brennandi áhuga á einhverju. Mikið til stjórnmálafræði nemar, þú veist, það hefur verið svona í gegnum gangandi og ég kem nú úr íþróttaheiminum. Það sem ég náttúrulega skrifaði óteljandi íþróttafréttir og þú getur rétt ímyndaðir, það var alltaf verið að reyna að þú veist, finna eitthvað af því að eitthvað Víkingur KR, svo náttúrulega bara allir að gera mér upp einhverja skoðanir þegar ég var með enska boltan, sko. Gera mér upp skoðanir og hafa síðan skoðanir á skoðunum mínu sem ég hafði ekki yfir höfuð. En það sem að ég hef alltaf sagt að þú ætti að segja þessi hlutdrægur, það voru að finna hlutdrægninni stað í fréttinni. Að það alveg rétt að vita allir hvar Andrea og flestir vantilega á Morgunblaðinu og allan í svona stjórnmálaskýringum standa. En þú verður að finna það í greininni. Þó hún sé að skrifa eitthvað sem að hendar ekki þínum málstað, og þá ég tala kannski ríkisstjórnina akkurat núna, að þá verður þetta að vera svona einhverjar rángfærslur. Þú getur ekki verið að saka hana eða bara almenna blaðamenn hlutdrægni ef fréttin rétt þó þetta hendur þér ekki. Besta dæmi náttúrulega reknin þegar þú endurreknaðir uppsjáfiskinn eða bólfiskinn í veiðigjöldunum. Hann að kalla fyrir pontu og segja þetta sé bara bull. Þetta verður aldrei verið búið tilbaka. Bara aldrei. Það svo auðvelt kannski gott dæmi að því þar ég bara að skrifa eitthvað sem bara staðurinn. Bara tölur. Það verður flóknar hins vegar þú ferði í svona pólitískar analýsur þar sem þú ert svona að reyna svona að skýra viðbröðin Hönnukötu voru þau að horfa ekki til staðrendana heldur þegar hver skrifa þetta. Það var mjög ómálumlegt. Algjörlega, ég bara segi þetta þarf að finna rángfæslur í þessu. Svo ég alveg sammála með það með gamla vinnustæði eins og Morgunblaðið sem náttúrulega liggur alltaf undir mestu dilgjónum hvað var þar einhverja hlutdrægni. Morgunblaðið hefur bara verið á sama staðnum frá því að fyrsti bara stafurum var prentaður og þetta getur ekki komið fólki óvart. Svo erum við að horfa upp á þetta rusl sem að Dagblaðið vísir minn upphaflegi vinnustæðir sem ég elska og bara ég segi nú vanlega að það engin blaðamann að byrja á DF. Ég myndi aldrei segja það í dag að það náttúrulega okkar besti maður Ólafur Arnarsson með orða á götunni bara eins og ég veit ekki hvað og bara hvernig það skrifa náttúrulega við þurfum ekki að þeir eru búin að margtekja þetta já. Bara hver staðan, hvað ert í lífinu þegar þú ert handbendi Helga Magnússonar svo gleymdist alveg bara hundur fyrir Helga Magnússon og svo gleymdist alveg að ræða og kannski fór ekkert hátt þegar veiðigjöldin fór í gegn þá kom annar maður sem að hjálpaði nú Helga og Sigmundur Ernir að setja fréttablaðið á hausinn með líka þessum mikla bravur Jón Þórisson útgefandi Hann skrifaði grein eða skoðanapistil daginn sem að veiðigjöldin fór í gegn í sumar bréf frá útgefenda þar sem hann fagnaði því að væri búið að skattleggja dáðustu og merkilegustu og aðra tveimur mikilvægastu atvinnugreinunum. Látu að leggja með til hluta hvað eitthvað finnst bara skattlagningu, við erum bara sekkur spektrum inn í pólitík. En þetta fólk þykist vera eitthvað hlutlaust Þetta var orðið ofleiti Einmitt og svo með Ég ætti ekki að byrja þessu, við erum með svona pistir frá útgefanda alltaf frá þjóðmálum Nei, bréf frá útgefanda eins og segja og svo með hvernig fólk velst inn ég meina, nú bara starfsminns vegna þá þarf ég að hlusta á ansi mikið og ég hjónu eftir að fyrirhandi vinur minn Örn Arnarsson hann góði vinur minn, svo var hann eitthvað að segja ég með lélega enska bolta og ég ætti eftir að ræða það eins við hann að því hann tók undir hann var líka náttúrulega út af pistlunum sínum að hlusta á ansi mikið af óáhugaverðu efni en þú þarf náttúrulega að finna eitthvað Óði Jónsson búin að vera svolítið tíðugestur á Samstöðinni og margt fróðlegt að hlusta á svona reynslu mikið mann en fyrsta viðtalið sem var svona núna daginn bara svona lýsaði hvernig hann hefði komið upp í gegnum krata fjölskyldu og væri bara mikill jafnaði maður og vinstri maður og Guð blessi þig ég ætla ekki að hafa skoðun á því hvað þú kýst eða hvað þú ert í lífinu ég alltaf mikill frelsispési það og bara sjálfsögðu hefur fullt frelsi til þess en þetta samt maður sem búin að ráða inn fréttamenn í 30 ár á RÚV ég bara að segja, ég er ekkert að saka núna eitt en við sjáum alveg hvernig það verður og svo færum við þetta yfir á BBC sorry að við fórum að tala fjölmiðla þá fyrst kveiknar á mig Þetta sami með BBC auðvitað fer líka fyrir að ráðast þarna inn fólk sem eitthvað starf á þessu spektrumi og það sem að gerir sérstaklega eins og í þáttunum sem er panorama það myndast heimi þættir, rosalega vandaðir og flottir þættir þar sem að verða til svona teimi og þú ferði einhvern veginn að þú verður svona smá aktivismi ósjálfrátt að þú ert einhvern veginn svo staðráðun í að gera eitthvað og ég held að þetta bara gerist á bestu bæjum það er ekki gott en þetta gerist og hvað þarftu þá?
þá þarftu góðan stjórnanda og þess að náttúrulega sögðu við bæði af sér, þetta er náttúrulega algjörlega óboðlegt. Að fólk hefur oft sko tilhneigu til þess að ráða einhverja sem að líkast þeim, sem einhvern veginn svona tala inn á eitthvað hjá þeim og þess vegna er svo óbúslega hætt við að þetta gerist að þú ræður eitthvað til þín sem að eru bara svona ádaldi sömu línu og þú og þá myndar svona þessi bergmálshellir en þeir eru samt alltaf voðalega hlutlaus vegna þess að þeir eru kannski ekki endilega meðvituð eitthvað eigin bjaga, sko. Þórður Snær var alltaf rosalega móðgæður þegar einhver sagði hann að vera vinstrimaður, sko. Þú veist, hann var með kjarnan og síðan það var alltaf ótrúlega fyndið, sko. Svo endur bara sem spunameistari fyrir samfélkinguna. Hlutlaus og hann mátt alveg hafa skoðanir, sko. Þú veist, bara að gera, þú veist, en vertu heiðarlegur. Ekki þykjast vera eitthvað betur en allir hinir, sko. Nákvæmlega. En svona rétt, aðeins til að ljúka þessu umræðum fjölmiðla, ég sá að það var líka frétt í Morgunblaðinu, mánudag 3. Hann kom fram að Sýn var að senda einn kvörtun vegna RÚV, vegna starfsemi RÚV til fjölmiðlanefndar sem stýrist að svona í meinatriðum það að RÚV er að þeirra mati að misnota það hvernig þeir kosta þætti og læða inn auglýsingum í sitt dagskráefni. Þú varst nú að skrifa þetta eitthvað, sá ég? Já, ég staknaði penna, veist, ég er bara með blöskar alltaf þegar ég sé þetta Ég er indi frá varaþingmanni. Nei, þessi blessa auglýsingadeildir að gerir sko starfsmönnum RÚV bara engan greiða. Ég get ekki ímyndað mér hvernig sé að vera að vinna þarna í efstaleiti, ég þekki marga þarna og marga gott fólk og sérstaklega íþróttadeildin er allt góði vinir mínir. Ég bara taka þetta skýrt fram að ég er alltaf að tala um stofnunina sem heildina ekki fólkið. Þessi auglýsingadeild, hún gerir þeim engan greiða því hún náttúrulega bara er algjörlega hömlulaus. Ég veit ekki hvort að þið voru þarna á fjölmiðla. Það er eitt maður sem ásetta hömlur á þar, hann er Stefán Eiríksson samt, sko. Hárrétt, algjörlega. Kolbi Tumi, stórvinur minn, sagði þarna, ég veit ekki hvort þið voru þarna á viðskiptaráðsfundunum á Fantasíusalnum, þegar hann sagði bara beint út að þetta er bara algjörlega stjórnlaust græðkin. Stjórnarformaður RÚV sagði nú bara sprengis þannig daginn að auglýsingaþorstinn væri allt of mikill. Herru, líða 9 dagar og þá fáum við þessa frétt bara beint í andliti, bara til að taka undir með stjórnarformanni Sýnar, stjórnarformanni RÚV. Þess vegna segir maður, þú veist, hverju heldið þið munu skila í raun og veru í ljósi þess, þetta er nú ekki fyrsta kvörtunin sem að þessi auglýsingadeild fær, sko. Ef þau fara bara svona næstu því af auglýsingamarkaði. Stefáni Hafstein var farin að aðeins að bakka með það sem hann var að segja þetta í Sprengisandi þegar hann var mættur í Kósi á samstöðuna og þá var þetta nú bara þessi 10% sem þau hafa á markaði en eins og ég var að segja það skiptir máli hvernig þessi 10% eru sótt og þú þarf náttúrulega hlýtur sem ríkistofni eða OHF að þau eru að lúta lögum, sko. Það eru lög hvernig þið megið gera þetta. Þannig að þetta gengur ekkit í þessu virkilega óheilbrigða umhverfi. Þetta er algjörlega út í hött, sko. Þannig að nú ætla Logi búin að segja það, hann ætlar ekki að taka þau af auglýsingamarkaði. Væntanlega út af einhverju þrýstingi frá auglýsingastofunum og bara allt í lagi með það er skoðun. En segjum að þeir megi gera X í ljósi allar þessa kvartana. Haldið þeir munu stoppa í X og fara ekki í Y? Eru eitthvað sannanir fyrir öðru? Bara enga líkur því. Nei, það er bara máli, sko. Þú veist, það er ekki hægt að setja þeim, þú veist, það eru skorður. Alltaf að tala um að setja þeim skorður, það eru skorður. Þetta er náttúrulega hver einasti þáttur og RÚV er svona íburðar mikið dagskrárefni. Þeir eru alltaf búin að skilgreina það allt hannig og þykjast það, þess að Gísli Marteinn er íburðar mikið dagskrárefni og þess vegna réttlætir það að hafa auglýsingahlé. Sem er náttúrulega alveg stjörnugalið, sko. Ég sé að Sýnir að byrja með einhver þátt líka á föstudaginn. Er það til höfðus Gísla Marteini? Já, ég hef nú margar skoðanir á mínum gamla vinnustað, sko. Þykir náttúrulega ótrúlega vænt hann og það hefur verið taknar margar vondar ákvarðanir í gegnum tíðina og ég fagna því að þessir meinfinnumenn sem að ég hef mikla mætur á Fannar Benni og Sveppi sem komið þátt en hvað er það að fara upp á móti Gísla Marteini? Veist, er það... Ég er bara ósamlega, ég stiða bara 100%, sko. Nei, en þú veist, svo byrjuðu auglýsingar kannski önnur umræða, sko, en svona meiri svona fjölmiðla nördismi, sko, en hvernig ætlar að segja auglýsingar þegar RÚV segir bara, við erum með 30% áhorf og þeim með 2? Já, aldrei verða þannig. Veist það, annars er líklegt, sko. Já, eftir að koma en ég fagna þessu þætti og framtæki engamilsis heilsugar og hlakka til að horfa. Ég hugsaði ekki að þetta tala inn í aðeins annan hóp kannski en Gísli Marteinn gerir, þannig að það verður forvöld að sjá svona viðtökurnar. Ég held bara að hate-watchið á föstugum sé svo mikið að þetta er svona smá háar störndæmi, sko. Kannski, kemur ljós. Herðu, ég ætla að fara að segja þessu umræðum fjölmiðla
lokið, það eru nokkur atriði svona sem ég langar til að reyna Gott, ég var líka bara sveittur sko. Já, ég líka, ég var alveg var maður að sitja á sér sko. Já, við erum búin með svona 1/3 af þættinum ég er alltaf að fyrir sótt á Kringlukrána yfir vikuna, þannig að er fólk alltaf að stoppa mann og spila við mann svona það sem að gerast og eru þið duglega að fara þangað? Ég er duglega að fara þangað. Sko, einn besti vinur minn, hann slökkti í brennslunum hjá sér. Já. Og þar með svona fór svolítið að fækka því hann var duglegur að draga mig í hátugina og ég því miður aðeins fækkað út á honum en ég kenni honum og hans á ég fyrir nú bara að fæ mér mat og Pepsi Max sko, þú veist að maður þarf ekki á Kringlukráni maður þarf ekki alltaf að fá sér það þarf ekki alltaf að vera vín ósammála bara ósammála það sko. Skilja þessa umræði sjúkdómina en einn af 2 stöðum í Reykjavík sem ég veit sem við getum alltaf bókað Kringlukránu í Jómfrúin ólíkir staðar af mörguleiti en með bestu þjónustuna og góðan mat það ég bara ekki vissum allir átti þess að á því hvað það ótrúlega góður matur á Kringlukránu og það var kannski svona það sem að kom mér mest á óvart og óvænt einar bestu pítsunar á höfuðborgarsvæðinu og svo hittir maður mjög gjarnan skemmtilegt fólk hérna í hátteginu við reykist þarna eitthvað tíman á þig og ef þú ert yfir allan daginn ef þú ert kannski blöytu hátegi eða eitthvað þá eru menn ég í vinnu Nei, ég svona gísla, sko. Eitthvað svo þarf að fara yfir? Nei, ég að segja, sko, ef þú ferðum jólinn eitthvað með vinum í hátteginu, þá serðu menn úr raunhaggjörnu, alveg stappfullt af þeim, svo líður og býður á daginn, þá bara komið fólk í súttara og kjólum á leiðinni í leikhús. Fólk getur farið á Kringlukrána til dæmis 30. desember, næstkomandi, fyrir áramótasprengju þjóðmála. Já. Til dæmis. Getur þetta líka borðað í Borgarleikhúsinu á Jómfrúnni þar. Þannig að koma því síðar. Koma þér. En þetta ágætt srænt Kringlukrána. Okkar góða stað. Ég sá það var eitt sem benti mér það í vikunni að benti mér frétt sem birtist í Viðskiptablaðinu sem kemur fram að í Breitlandi mælist nú meira atvinnuleysi heldur en það gert í 5 ár. Það mikið útfræð úr hlutabréfasjóðum og þessi ágæti maður bara benti vingjarnlega á það að Samfylkingin hér, hún horfir mikið til breska verkamannaflokksins sem fyrirmyndar. Allar að gera það fyrir kosningar. Ég veit hvort að gera það ennþá. Jú, að mörguleiti sko, ég fylgist mjög vel með í steik sko, það bara Prime Minister's Questions núna náttúrulega algjör veisla sko bara til þess að setja ég bara veit ekki sko, við erum að taka þetta upp á 50 degi þátturum verið birtur hérna núna á föstudagsmorgun bara setja þann fyrir hvort það Keir Starmer verðan það fórsetisráðherra ég held að þarf að taka fram kálhausinn sko Keir Starmer ég veit ekki hvort Rory Stewart í Restless Politics var að segja kom einhver svaka greining bara á ánægju tölum á einhver miðlum daginn þau voru að fara yfir þetta í því ágæta hlaðvarpi, systur hlaðvarpi þjóðmála að versta sér að séð ekki -20 hjá Liz Truss eða eitthvað sem endist í 44 daga annars hafa menn svona verið að segja af sér í kringum mínus svona 9 til 15 sem að þykir bara, og þá er ég að tala um sko Tony Blair þó að hann vissilega var komin á tíma og svona Starmerinn í -54 hann 30 punktum læri en það sem sko 12 allra verst en hann mun held ég ná að sigla áfram svolítið í ljósi þess að held ég þó að heilbrigðisráðherra hann alveg bara komin á hælana á honum og byrjar að móka undan honum með hjálp hans eigins manns hans eigins Þólasnær Morgan Masvini að bara það er búið að skipta svo oftum að ég held grínast að Labour munur að hanga á þessu sko bara til að fá ekki þessa umfjöllunin Það er svo Robert Marshall í Ráðhúsinu Er hann farin? Nei, hann er ekki farin Ég sá að hann tók fram að hann var að fara í frí ekki hann var ekki láta störfum og ég var bara að hlusta á það stöllur í gær ég þurfti að kera út af því hlósa mikið sko en þetta gæti ekki verið rétt sko. Ég held að það þurfi eitthvað sko mikið til að eftir það sem undan hefur gengið því að sko niðurlægingin fyrir borgarstjóra væri bara sko fullkomnuð það er nú 10 mánuðir og nóg er nú fyrir Hvað er langt að kosta? 7 mánuðir? 16. maí, það er þá 5 plus 6, 7 Já, 7 mánuðir það sko að því að nefndu Bretland finnst það sem ég hef mestar áhyggjur af það er afdrif tjáningafrelsis og ég er stöðugt að klóra mér í kollinum og veltaði fyrir mér bara hvernig gat þetta gerst af því að nú er Bretland svona kannski eitt af þessum löndum sem við berum okkur gjarnan saman við teljum svona til okkar nágranna ríkja það er bara verið að henda fólki í fangelsi fyrir einhverju fæslur og X og svo sér maður þessar fæslur og jú, það eru oft
skrautlegar sko en ekki eitthvað sem að maður geti ímynda sér að væri sko refsivert. En þeir spóluðu svo langt yfir sig með þessar lögjum. Erfitt að koma tilbaka. Heldur betur. Já, maður veltiði bara fyrir sig sko hvað getur verið stutt á milli, bara eins og hér á landi hvað þarf til þess að við förum þangað þegar við vorum sko komið með hvað átt að setja ekki sérstaklega lögreglumara í hatursorð rannsóknum allir opinberi starfsmenn held ég að fara í eitthvað námskeið í hatursorðræðu og svo frammeði sko, maður hefur alveg séð þessa tilburði þar sem að það verið að sko komið alveg bara fullkomlega sko hvað við segja rökréttar skoðanir eða áhyggjur eða vangaveltur og segja þær séu hættulegar. Við sjáum það dálítið í transumræðinni þegar að Snorri talaði 2 kyn þetta er bara XY og XX og þetta er vísindin í grunninn eru 2 kyn og síðan eru einhver afbrigði frá því sem er ekki normið en í grunninn eru þetta 2 kyn og hitt eru afbrigði af þessum 2 kynjum. Þetta er hættuleg skoðun vegna þess að hún kyndir undir ofbeldi, ég gæti ekki skilið annað af umræðinu og það varð allt vitlaust. Ég held að hans ummæli hafi ekki kynnt undir ofbeldi gegn transfólki en hins vegar kynntið undir miklu áreiti gagnvart honum. Já. Þannig að sko, mér finnst þetta alveg vera umhugsunar efni líka hvert við stefnum hér á landi. Já, og það er eitthvað sem þarf að svona standa vörðum og vakta og ræða, þú veist, bara hvernig umræðan er að þróast og hvernig má þróast og hvernig má ekki þróast og svo framvegis. Það er bara, við ætlum ekki að láta okkar eftirlíkja hér. Við höldum áfram að fara hér fram með okkar hætti og misbjóða fólki alveg eins og við fáum borga fyrir það. En svo er þetta svo áhugavert í Bretlandi líka með sko bara stöðuna á þessu núna því að náttúrulega Labour er í verkamannaflokkurinn, er náttúrulega bara í ruglunni í skoðanakönnunum. En íhaldsmennirnir sem alltaf bara hafa stýrt þessu hvað 14 ára á undan, bara þessi 2 stóru flokkar sko, konservatistar er ekki að fá neitt af þessu fólk er raun og veru bara að fara úr Labour úr verkamannaflokknum og úr íhaldsflokknum allir yfir í Reform menn hann er bara, sko, hann er langstærstur í sko alvöru könnunum, ég er að tala YouGov sko, bara, YouGov segi, þessum risastóru könnunum Nigel Farage og hann þeir halda svona stóran fund, ég veit maður íburða mikinn og rándýran fund enda náttúrulega með svakalega peningamenn á baku sig einu svona í viku, það sem að kynna bara að fara rándýrt dæmi, sko, bara að safna fólki í svona town hall og bara með svið og ljós og beinar útsendingar eitthvað, það sé alltaf að kynna sín málefni og þeir eru augljóslega bara að halda sér á tánum ef að það eru eitthvað skyndikostningar en hún þekkir ekki alveg nógu vel í praxís, að, er ekki meiri hlutin slíkur og það verður aldrei með eitthvað 400 manns eða eitthvað, þannig að ég held að verkamannaflokkurinn heldur alltaf á þessu ekki er með að forsætisráðherrann boðið til kosninga ég vil segja að ég bara veit ekki af hverju það ætti að vera sko. Þeim finnst mjög gaman að vera með valdi núna það er líklegast að það kemur til að það er eitthvað leiðtogakrísa í verkamannaflokkurinn Nú vantar Andrés Magnússon, hann þekkir þetta þú ferðir þetta með hann, ég verði til að fá smá skýringu frá honum hvað þarf til að knýja frá kosningar í Bretlandi við erum að fá svari við því það verður gaman það verður ég er bara svo hissa, ég er bara svo sorgmæntur að heyra þetta því að ég horfði á þátt sem að aðstofamaður utanríkisráðherra framleiddi fyrir Ríkisútvarpið íslenska umræðustjórnmál heitir þetta hatur og þar var Nigel Farage einn svona kindurburum hatursorðræðarinnar þannig að ég eftir sem íslenska ríkið bauð okkur upp á þannig að maður er lítið lýsir yfir þessu Ég held að Snorri Másson hafi verið svona liður í markaðsáætlunni fyrir að sá þáttur fór í loftið þetta getur ekki verið tilviljun Snorri Másson mætir segir eitthvað allir verða vitlausir og svo bara við erum komin með nýja seríu sem heitir Hatur Ég sá að önnum frétt var það að Logi Einarsson sem fyrrnefndur, búin að minnast þetta hann ætlar að hætta, ráðundi hans ætlar að hætta að kaupa auglýsingar á samfélagsmiðlum erlendur samfélagsmiðlum vantarlega sko, það er þetta að vera fínt, við bara fögnum því og ég hugsaði bara að verður þetta ekki skella fyrir sanginseftrið þeir eru ekki manna duglegast í að sponsa festlur eigið ágæti á Facebook og gera ekki lítið ég væri til í að hvað ertu lengi að þingi, getur ekki sendt ég er búinn núna en ég vona ekki að kemur krafturinn en gefðu mig fyrirspurn ég á þetta eftir bara förum og skrifum síðustu forðuð klárum matinn og skrifum fyrirspurn ég vil vita hversu miklu fjármagni samkynnseftirlitið hefur varið eða eitt í kostun á samsmunum sendi þetta bara á Helga minn núna það komið bara ára við erum búin við upptöku bara setjum þetta í gang og ef þið viljið virkilega fá komíska hlutan
að þá það náttúrulega hvað þeir eru að sponsa. Það er að fyndast það var eitthvað fundur daginn sem var eitthvað svona engin ásfundur nema Páll Gunnar 20 ára afmælisfundur Nei, þetta var verra heldur sem var nú heldur betur skála fyrir það var meira tilefni en það var nú eitt þið voru með live streymi frá þeim fundi í fjölmiðlum og allt saman ég horfði á þetta, ég bara svona það er örgulega mjög margir hagvöxturinn datt bara niður í landinu fólk var bara heima að horfa fólk var límt við skjáin og veit ekki hvort þið réðu fyrir Hauk Harðar við minn þegar hann fór úr samskiptum og stefnumótuna eitthvað yfir í bandaríska sko. En ég fannst alltaf mjög fyndið að þegar allra besti vinur minn í heiminum er náttúrulega lögfræðingur og samkynnseftirlitinu sko. Hann ég læt hann ekki friði sko. Já, bara að gera pöngast í algjörlega sko. Þetta er liðið sem pöngast í okkur hinum heldur betur sko. Eitt sem bara dettur alltaf í hug var að því vorum að tala bara algjör djók sko, en samt ekki að þeir tala auglýsingar samkynnseftirlitsins á samfélagsmiðlum þú þarf náttúrulega að tengja kreditkort við auglýsingarréttingin eða þú þarf að auglýsa á Facebook hver er með kreditkortið? Hvaða kort er verið að nota? Og hver er að fá punktana fyrir að sponsa festlur á Facebook fyrir samkynnseftirlitið? Ég ætla að meina að taki bara vildapunktana sjálfur og svo rukkaru útlæðan kostnað. Já, þú væntanlega mögulega stofnunum með kreditkort, það getur bara vel verið. Þú væntanlega þetta. Ég held að hún sé samt alltaf í einhvers nafni. Þó svo, það er ekki bara fyrirtæki, það er alltaf einhver handhafi kortsinn, sko. Ég skal ég held þessi hár rétt hjá henni sko. Það þú getur ekki verið bara með ég held sko. Það lítur einhver að vera ábyrgur. Hver á kreditkortið sem samkynnseftirlitið þú nota til að sponsa auglýsingar á Facebook? Þegar ég var formað samtöku íþróttafréttamanna kortið okkar er bara á gelkjærunum. Já, bara hans persónulega kort. Já. Bara, það er búið gaman þegar maður er í einhver svona starfi að leggja út fyrir hlutum það er ég skal taka þetta kannski að kaupa bjór fyrir 300 skall eða bara punktana algjörlega, svo ertu bara á 2C bara grænjand og hlátri það eru rétt í lokin fyrirtæki vikunar með keldunni við erum okkar í keldunni sko, ef við kíkjum við ætlum að kíkja Eimskip í þessari viku elska Eimskip við elskum öll Eimskip, óskapað þjóðarinnar var og verður áfram yfir hafið og heim heldur betur. Þeir voru með uppgjöru vikunni þar sem kemur fram að þeir hagnuðust reyndar 800 milljónir á þriðja ársfjórðungi þessa árs sem er að vísu 60% samdráttur á milli ára og við vitum að það er ýmsar áskoranir framöndan gengi félagsins sem við lækkaði 25% þessa ári og bara við sendum Eimskip okkar bestu kveður þeir eru mikilvægt fyrirtæki sem skiptir alla þjóðana miklu máli en við sérstaklega Birni Einarssyni framkvæmdastjóra eitthvað sviðs Já, það er bara þenni Víkingur ég ætla að taka hann út fyrir svega Ok Já, hann er bara ekki heilla óskir gott kólsalt sko. en þú veist Eimskip bara eins og segi frábært fyrirtæki það er ýmislegt svona sem að við vitum að staðan á Grundartanga mun hafa áhrif á þeirra flutningsgetu óvissa með starfsemi PCC og Bakka mun þetta hafa líka áhrif og hefur haft áhrif þeir eru hættir strandsiglingum þannig að en kannski það sem að svona, ég vildi koma að í þessu samhengi var að hættir strand var ekki bara þeir eru að fara að hætta því já og við erum að flytja flutningarna yfir á land bara alveg það er þessi mikla hækkun á umhverfisköttum þessu ETS dæmi sem að skipafélögin og reyndar flugfélögin eru að borga líka þetta er náttúrulega Við svo að viðskiptablaðið var að fjalla þetta í vikunni. Hvað var að byrja? Þetta er náttúrulega sko galin skattheimta. Hún er réttlætt með því að þetta er eitthvað sko hvati til einhvers. En sko eins og til fyrir ekki ykkur fram, Eimskip er að borga sko bæði íslensk kolefnisgjald og þetta ETS-gjald sko. Já, þannig að þú veist. Já, einmitt. Sko þetta á að vera hvati til einhvers að skipta yfir í umhverfisvænni kosti og svo framvegis. En málið er að það er sko skattheimtan er komin langt fram úr nútímanum. Það eru ekki allir angar iðnaðar tilbúnir til þess að fara í einhver græn umskipti. Það er bara staðreind og þegar það er þannig að þá er þetta ekki að virka sem einhver hvati að, fyrir utan ég er á móti einhver svona þvinguðum skattakvötum, ég er alltaf hrifnar af ívilnunum en það, sko ég held að vegakerfið okkar og allir sem að nota það, þeir myndi gjarnan vilja hafa sem mest í strandsiglingum þannig að þetta er rosalega gott dæmi mjög misheppnaða gjaldheimtu eða skattlagningu Svo hann það líka verið að færa sko
þessa skattlagningu af vegunum út á Rúmsjó sem þú síðastir í vissi, þá ekki malbygg á sjónum, það stundum aðeins ofar eða brú og svona, en þetta eins og líka eins og með skipolíugassið, það annað, þá auka kostnað sjávarútvegsfyrirtækina, bara þeir sem eru á bátum með 1,2 milljarðir núna með skattheimtu á þessu. Þetta náttúrulega leitt að verkum náttúrulega áður hækkun að Landhelgisgæslan sem náttúrulega ríkisapparat sækir olíuna sína í Færeyjum og fleiri eru að gera þetta. Þannig að við erum að reyna þau er að reyna auka skatttekjurnar með þessu en ýta verðmætasköpuninni út úr landi og við nú bara þannig til Norðmenn og Danir voru að byrja á þessu skipolíugasi núna bara í byrjun ás nema þau sá að sér að þú sáu bara strax að Norðmenn voru byrjað að fara Norðmenn eiga smá olíu, ég veit ekki hvort ég viti það og Danir náttúrulega geta líka sótt þetta bara mjög öðvöldlega þau bara fóru eitthvað annað þá bara þetta meikar ekki sens bara computer bara says no, þetta virkar ekki og getur ekki ýtt verðmætasköpun úr landi með að taka út smá skatt það getur ekki verið hvatinn fyrir verðmætasköpun og erum við ekki verðmætasköpun á haustið það? Mér finnst alltaf gleymast í öllum þessum fáránlegu tillögum. Svo sá ég meina Bogi Níls Bóasson, fórstur Æslandið var í viðtali hjá mér fyrir vikunni og hann fór að tala ég held að hann hefði sagt að Æslandið sé að borga 4 milljarða í þessi kolefnisgjöld á þessu ári. Þetta ekki smá peningur. Já, þetta líka gleymast oft í þessari umræði. Þetta náttúrulega landsbyggðar skattur og þetta eykur flutningskostnað út á land ferðalög út á land og þetta kemur niður á verðlaginu þar ríkisstjórnin hefur staðið bara þetta ekki landsbyggðarskattur það bara liggur í hlutarins eðlis að þetta það Já. En þau segja þetta sé ekki og það sem þau segja rétt Mikilvægt að hafa það í huga við höfum ekki gleyma því, það sem þau segja rétt þetta allt bara ímyndun einn við erum bara alltaf eitthvað tuðandi hver og landar hér Nei, bestu kveður á vin okkar í Eimskip stuðningskveður og bara áfram gakk ég ætla að fara að ljúka þessu eitt í lokin, er þetta tvent Tómas, það er harðfiskur fyrir ykkur sem að þið megi taka með ykkur heim Má ég taka? Og gullfisk, ísubitar og gullfisk Svona sá ég annað þetta frammi sem ég var nú mjög til líka að fá í gjöf en ég þóru nú alltaf að spyrja það Og það mósakinn eða? Já, við græjum það bara. Ok, snilt. Það er ekkert mál. Arnar spilaði svolítið golf með Arnar Jóni, Já. Ég skal láta að hafa þetta. Ég ætla með þess að láta alla sem er í þjóðmálastofunni, þeir fá smá díl á mósakinn eftir nokkuð daga. Þannig að bara gott þú vaktir máls á þessu. Já, bara minnsta. Ég ætla að segja brought it up, en það er dagurlýstingu tungur, þannig að þú vaktir máls á þessu. Herðu, ég fáleikur smá heimavinnu. Já. Það er alltaf eitthvað svona ef maður kemur hingað þá þarf maður eitthvað að leggja á sig Já, auðvitað, það kemur enginn hingað óundir búinn það er bara sjálfsög krafa þú fer ekkert heim með mósakinn og harfisk og þú kemur óundir búinn þessi harfiskur er enda frábær þetta er mikið borðað heim með mér alltaf íþróttakrakkana þar þannig þetta er frábært Þetta er ótrúlega gott Hvernig er bara matvælareikningurinn heima þér? Hann er bara hár Þú er alveg durgan? Já, bara mjög hár Talan er bara mjög hár, þetta er bara svolítið þessu útreikningar ríkisstjórnar. Já, bara þú veist, þetta er bara mikið að lítið. Þú veist, ég bara fastendalán, matarreikningur. Þannig það bara kostar að vera í próteinríku mataræði en það er það besta fyrir mig. Já, vissulega. Við erum mjög mikið nýri framheimili oft því við erum bara að hjálpa til og þú veist, við erum bara í sjálfbæðastöðunum þar og svona. Þú veist, þannig að kona minn er mikið að elda þar til dæmis bara fyrir meistaraflokkana og svona, í Hambletonum og þannig að stundum borða fjölskylda þar og þú veist sem er ágætt og það bara, mann svona, það léttir aðeins á þannig að við erum sjálfbáðastöru til að fá að borða ég ætla að segja og fæða börnin ykkar eigin samhjálp já, einmitt skemmtilegt Nei, ég fór líka það verkefni ef við myndum skella okkur í jeppaferð með vinum okkar í Arctic Trucks Polar til Suðurskautsins, þeir eru náttúrulega bjóða på þannig ferðir og eru að fara þannig ferðir með viðskiptavinni og sem er held ég þræl skemmtilegt, ég þekkir nokkar sem hafa farið í svona ferðir og komið þarna Hvernig myndu það taka með ykkur? Ég fór ykkur að velja eitthvað úr heimi fjölmiðla og stjórnmála, það er svona ykkar heimur. Já, ég hugsa... Áttu að velja 1 og 1 eða bara eitthvað? 2 og 2. 2 og 2, já, ok, ég miskildi þetta, ok, en ekkert máli, græðin það. Ég held ég ætti bara að velja 2, sko. En þá ætla ég að leyfa þér að byrja á meðan að ég hugsa hina 2. Sem þýðir að þú ert ekki undirbúið. Alltaf að þessi setting kemur... Ég var hálf undirbúin, 5,0. Það er þú ekki byrjað, það þýðir að, ég er ekki búin að hugsa þetta. Já, sko...
Ég ætla að reyna að vera eitthvað sniðuð með stjórnmálin en alltaf margir sem maður myndi vilja taka og út af mörgum ástæðum, bara út af eru vinum hans, Jón Pétur Simsen og Sigurður Hilmarsson og ef maður vil vera í lögreglufylgd náttúrulega Villi Árna og svona en Þú neyðist til að taka Janna? Að sjálfsögðu endar þetta bara á einn vega því að ef þú ert að fara í ferð þá viltu hafa hana skemmtilega og þá náttúrulega sjálfsögðu tekur maður Halla og Latta með sér, Jens Garðar Helgason og Þóra Inga Pétursson. Já. Þú veist, þá fórst bræðu, þú veist, það ekkert annað hægt, þetta eru bara pund fyrir pund skemmtilegustu mennirnir á Alþingi í dag og þeir saman náttúrulega algjör veisla, sko. Já, ég get að limta það. Þannig að ég ætla að fá að hugsa aðeins fjölmiðlamennina, þú verður að grípa boltana við. Nei, ég var að meina sko bara 2 á mann, sko. Já, ok, ég var með 2. Já, ok, ég ætla ekki að fara að gera upp á milli fjölmiðlamennina. 2 og 2. Já, ok. Þú vilur 2, hann vilur 2. Já, teki ég á Tóta. Já, heyrðu, ok, ég reyndar hugsa að ég ætla að taka bóndan. Vegna þess að á Suðurpólnum og eitthvað kemur fyrir að þá það maður sem kann að veiða sér til matar, getur sennilega gert svona við vélar ef eitthvað klikkar og svoleiðis. Þannig ég hugsa bóndin, ég sammála, Tóti kemur líka með mér. Og á hinn endan að hugsa, ok, það bara komið þann sem að tryggir það að maður komist lífs af. Þannig að næsti þá svona, ok, þetta þarf líka að vera gaman. Þá hugsa ég, sko, ég hef heyrt ótrúlegar sögur af Sigmundi Davíð í alls konar svona þingmannaferðum og og þau verða bara alltaf að einhverju svona ævintýri. Hann tekur svona upp á ýmsu og ég get ímyndað mér að það að fara með þeim 2 á Suðurpólinn í jeppaferð, það væri geðveikt. Já, ég held að sé bara mjög áhugavert að vera lokaður inn í einhverju jeppa með Sigmundi Davíð svo klukkutímum skiptið, sko. Ég held að það get ekki verið leiðilegt. Ef þetta galli mig alltaf að vera með Jenna í bíl, sko, að mann alltaf kemst enginn að. Hann algjörlega ónæmur fyrir því að fólk að tala við hann. Þú veist, hann stundum hætti og byrja bara að tala en samt hann alltaf svo það verður reyndar skemmtilegt hjá ykkur, þú veist, í bílnum með tónlist en eitthvað þeir 2 báðum frábæri söngvarar, sko. Alveg, þetta verður skemmtileg ferð. Sigmundur Davíð, sko, það er örugglega flott að fara með honum út og örugglega mjög skemmtilegt, en þú getur þurft að passa upp á, sko, þú veist að bara við erum að fara á þetta gate hérna í þessu flugi, sko, þú veist, og þú þurft svolítið að passa upp á hann kannski á leiðinni, sko. Liðveisla. Já, svona svolítið svo, að því að ég heyrði nú að hann væri nú á leiðinni eins og ég var nú alltaf með minn besta mann Eið Smára í, sko. Mjög fyndið að ferðast með honum ellendis, hann alltaf búin að vera í venduðu umhverfi íþróttaliðana, að ég var alltaf að grínast með það, sko, þegar við komum út, kannski út úr hliðina á Heathrow, ef ég myndi bara byrja að labba til Manchester, það myndi bara elda mig. Ég myndi bara Sigmundur Davíð sem svipaður. Ég skal ekki segja, ég hef ekki ferðast með honum enn. Nei, kemur kannski að því. Já, við skellum okkur Suðurpólinn, þetta verður bara lög drauga þessu, við hringjum Arctic Talks og látum þetta gerast. Ég var sko í alvörun að hugsa um eitthvað svona úr stjórnaranstöðunni til að vera frumlegur. Einhver þar sem þú myndir vilja vera með jeppa á Suðurpólunum? Jú, það er nú alveg einhverjir hressir. Nei, ég var úr stjórninni fyrir ekki, bara ríkisstjórnin ætlaði að segja. Jú, það nú alveg hressir einstaklingar þannig inn á milli þó hafi skrýtna skoðanir. En alveg vön að þóla það, sko. Ég hugsaði náttúrulega bara nýjastegi aðstofamaður Hönnukötu, veist ég, og Gummi Gunnarsson svona, kannski hann svona besti vinur minn úr ríkisstjórninni. Já. En ég taldi hann ekki, ég held að þú vildir nú fá svona nöfn alþingismönnum eða ekki. Hann átti fyrir bæjarstjóri á Ísafirði ekki? Yes. Þannig að já, hann hefur verið það sem kalt. Hann þekki kuldan. Já. Nei, ég held mig við Jenna og Tóta. You can't go wrong. Já, bara mikið enskuslættum hér í dag. Já, í þessum þætti sem síðasti þátturinn fyrir dag íslenska tungu, en við látum þetta slæta. Ég bara skammast mig djúpt. Tómas Þór Andrea, takk fyrir komuna. Gaman að fá okkur þá. Takk kærlega fyrir boðið. Hlustuðu og ykkur sem horfið.